Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kwacha. Ndithokoze kwambiri. Agogo andamera. Wafika pano pa Mtowe anali ndi mafumu anzawo wena ndi awo onse wandandawo kuzikomo kwambiri chifukwa cha kufika kwanu ndikuti landira bwino. Ndithokozenso abusa lapozo amene atipempherera pano kutifunira zabwino tsiku la lero kulikiza m'manja mwa Ambuye. Inu anduna wathu achomanika ndikuthokozeni ndi akuluakulu onse wa Malawi Congress Party kuno ku region, asimbi apita simbi zikomo ndi anzanu onse ngakhale district ino. Ndikuthokozeni kwambiri ino aora ndi makansala wathu kuno kunyachirenda ndi uko tundu zikomo chifukwa mwatimirira kuno. Abale wanga nkanthawi ndabwera kuno tili ndi malemu sidikimiya. Tinkakupemphani kuti mutipatse voti yanu. Zitavuta 2019 koti dalengeza tichitenso masankho 2020. Voti yanu ya 2020 ija ndi imene danipangitsa kuti ndithe kupanga zinthu zina kuno monga Nsanje imene mwayiona tsopano yafika pa Nsanje. Chifukwa pa Mtowe pano ndikudziwa kuti ambiri mukudandaula chifukwa cha mitengo ya zinthu kukwera kwake. Ndikudziwa kuti mukudandaula chifukwa katundu kuti akufikeni kuno amachokera kutali komanso amayenda pa msewu. Ndipo zambiri zimakhala zakuti zayikidwa kale mitengo ikuluikulu chifukwa cha iwo amene wakubweretserani. Angakhale wena akuchita zinthu zachipongwe zakungoma kweza tsiku ntsiku kuti munyoze Chakwera asapitilirenso. Imeneyo ndi nkhani ina yapaderadera. Koma chimene Chakwera akuchita nchiyani? Kuti Nsanje yambenso kuno ndiye kuti matauni wonse kuno ngakhale Nsanje ibwereranso pachikale. Zintchito zikhalapo koma katundu azifika mochipa. Chifukwa cha chimenechi ndifuna ndithokoze chifukwa mtandivotera. Lero Nsanje yafika. Zinatenga nthawi ndabwera tsiku lina kumalaka uko tilandire mafuta oyambirira Nsanje itafika pamene paja. Lero tiukamba zina zinatenga nthawi chifukwa cha mabiriji wofunika kuti akonze bwino. Nsanje iso nyayikulupo kusiyana ndi yakale ndipo zotenga zizikhalanso zochulukirapo. Ndiye kuti tikhoza kumakhala ndi mwayi wobweretsa katundu kuchokera ku Baira. Pamene Nsanje ina yochokera kunakala nayonso ikugwira ntchito. Tikalumikiza kuti mpaka na kulimbi ndiye kuti anthu tidzamba kuyenda bwino chifukwa ulendo uno tsopano yumapita ku Bangula. Pa Bangula kale dayikiratu storage ya zinthu zosiyanasiyana. Ndipo tikamaliza pamenepa ndiye kuti kuno zinthu zizikhalanso pafupi kuti zipezeke Nsanje yonse. Chifukwa cha anthu chita ma project ngati amenewa, ma project yakuti ndi akuluakulu zilithandizira tsopano kuti timange pa maziko amenewa tiyambenso ma project ano amsewu ngati uno wozungulira umene udakonzedwa kale nthawi ya MCP. Koma nthawi yonse sidafune kuti tichitenso chimodzimodzi kuti anthu muziyenda bwino, katundu wanu aziyenda bwino. Izi zimene tikupanga. Ndiye wena abwera kuno kumadza kuuzani kuti iyayi tibwerere kukale Nsanjenso ayiletse sizigwira zimenezo ayi.
nchifukwa nabwera ndekha kuno kuti ndidzakupempheni kuti sabata lamawa pa 16 inuyo ndi ine tigwirizane mukakavotera Chakwera, ndiye kuti chitukuko chimenechi chipitilira tipititsanso patsogolo mwa mphamvu yonse. Ndikupemphani zimenezo chifukwa ndili mchikhulupiriro. Zina munthu amene ndikuyenda naye ndi injiniya Vitumbiko Mumba atabwera kuno adadzaona kuti ngakhale msewu uwu wathala, msewu wokonzedwa posachedwa apa, koma watha kale. Chifukwa zinthu zambiri kwathu kuno timangolola zichitike mwamsangamsanga koma zosalimba. Ife tionetsetsa kuti boma likutumikireni ndipo lichite mwachilungamo, nkumapanga zitukuko zokhalitsa osati zongoyerekezera chifukwa chokuti tangofuna kuti tipeze voti yayi. Zimenezo zithandiza kuti tsogolo la wana wanu na adzukulu wanu likhale lokhazikika. Chifukwa kenso tayika ndondomeko zakuti tikamatsitsa zinthu za mitengo ya zinthu kuti inu mpezeko bwino, monga tuchita za mtukula pa khomo, ngakhale mafumu kumathandiza kuti tiwapatse nswahala monga watchulira, kuti azimayi akhale ni mwayi wochita mabizinesi achinyamata makamaka amene muli wochulukira kwambiri mukhale ni mwayi wochita mabizinesi. Takuyikirani kuti NIF tsopano NIF ikhale banki yapaderadera, banki imene ikuthandizireni kupeza inu, kukuthandizani mupeze mpamba womachitira mabizinesi osiyanasiyana ngakhale ngati pano pa Mtowe. Ndipo ndifuna ndikutsimikizireni kuti kuno ku Nsanje sikotayika, sikutali yayi, kwafupika tsopano chifukwa njira zoti tibweretsere katundu kuno aliyensezo azifuna atabwera kuno kuti adzaone katundu ameneyo, chifukwa pali pano storage ya zinthu zimene tizibweretsa zikhala kuno ku Nsanje. Tikugwirizana bati? Ndino angati mukundimva bwino takwezani manja. Tsono nitakufunsani, kodi mulipo pano amene mnalembetsa? Chifukwa tikhoza kungochulukana koma wena sitinalembetse pa zifukwa zina, sabata lamawa simukavota nawa. Koma ino amene mnalembetsa ndino angati takwezani manja ntaona. Ndiye ndikupemphani kuti pa president mukavotere Chakwera. Mukavotere ndani? Mukavotere ndani? Chifukwa nchiyani tufuna chitukukochi chipitirire patsogolo mwa mphamvu. Tayika ndondomeko zakuti ngakhale wana tiwapatse tsogolo lokhazikika, kuwayikira ndalama tsogolo account. Zimenezo titha kuchita chifukwa tikugwiritsa ntchito tsopano, tiyamba kugwiritsa ntchito ndalama zonse zimene za migodi yosiyanasiyana kumalawi kuno kuti tikonze tsogolo la dziko lino. Tili kuthana ni mavuto walero, tithanenso ndi mavuto kutsogoloku kuti wana wathu azikhala ni chiyembekezo. Akakwana zaka 18 ndiye kuti alikale ndalama zoyikidwira padera zimene zachulukitsidwa nthawi yonse akukula. Ndiye kuti tatero tithana ndi umphawi wadzaoneni kuno ku Malawi. Koma inu ndikufunirani zabwino zonse chifukwa sikale kwangotsala masiku 7 kuti mudzavote. Ndiye mudzavotera ndani? Inu mudzavotera ndani apa? Nanga inu kumenewo musayiwale zimenezi chifukwa ife tifuna tikuthandizeni. Chakwera saona chigawo, saona district, saona mtundu, akuchita chitukuko dziko lonse la Malawi chifukwa Chakwera wayika mtima wake pakuti Malawi asinthike kwenikweni. Ambuye akudalitseni nonse, zikomo kwambiri, zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.